Ñamomba'eguasúvo ñande rapichakuéra oñeha'ãva guarani ñe'ẽ rayhupápe ohóvo oñemoarandu ñane retã rayhupápe avei. Ha'ekuéra oñemoarandu ohóvo hína ñane ñe'ẽ guarani omyesakã ohayhuvégui, oñe'ẽ porã, omoñe'ẽ porã ha upekuévote ohai porã hag̃ua hikuái. Jajepopetemi ichupekuéra ipyahuetéva ko'ã tapichakuéra ohayhu añetéva ñane ñe'ẽ guarani Paraguái mba'e teetéva. Aguyjevete peẽme peime haguére ha'e che penderehe pehayhu ha avei ñane ñe'ẽ guarani upévare pe peipytyvõ ichupekuéra ikatu hag̃uáicha oipyhy pe ñane ñe'ẽ guarani oipuru ha ogueraha tenonde gotyo ko'ẽ ko'ẽrei rehe ñande apytépe, taha'e iñemuñare hogapýpe térã hekoha rehe imba'apoha rehe avei. Mbo'ehára David Galeano, aguyje tuichaiterei ndéve g̃uarã ha avei ne rembiayhu Sabina, mbo'ehára guasu avei nemoirũva chore peve aguyje eg̃uahẽhaguére ore rendápe mbo'ehára David. Ohasa ningo mbohapy ary pukukue ndaikatuvéikuri jajapo peichagua aty oñondivekuéra ko'a chorépe. Mba'ére ou rupi ñande apytépe pe ñande aho'i mba'asy vaiete oĩva'ekue opavavete jaikuaáva mba'éichapa heta ñande rapichápe ogueraha va'ekue ha ñande japytáva Tupã tal vez nos está dando otra oportunidad para que nosotros podamos seguir trabajando juntos como hermanos, como familia paraguaya. Ha mba'ére piko ndaja'éi chore ñemuñareháicha ko'ápe ñañe'ẽ guaraníme ha ko'ápe ñande rapichakuéra jahecha oĩva ñane renondépe ha'ekuéra ojapo imbo'esyry peteĩha pegua ha ambuekuéra katu ha'e mbo'ehára ko árape oipyhýta pe kuatia'atã ha ikatu hag̃uáicha omba'apo mbarete ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe ñande táva chore ha mamo ambue táva oĩhápe tembiapo ikatuhápe oike hikuái ikatútama. Péva pe kuatia'atã ningo ha'e peteĩ ohechaukátava ñandéve peteĩ okẽ moõpa ikatu ñambota ha jaike ñamba'apo ikatu hag̃uáicha péva rupive jaguereko tekove porã ha tekove py'aguapy añetépe jagueraha hag̃ua ñane ñemuñare apytépe. Aipota haku añete ñande róga guasu municipalidad peguápe ra'e che ndaikuaái avei kuri peichaite ha ha katu ko'ág̃a aikuaa. Opavavete ndaha'éi jahasa porãitereíta. Ha katu che aipota pe vy'a jaguerovy'a ñamañávo ko'ã tapichakuéra ohupytýva hína pe mba'e porãite ko árape ha jaikuaaháicha mbo'ehára ogusu Paraguaýgui ou hína omoĩ hag̃uáicha ipopekuéra pe kuatia'atã. Ha ajerure peẽme ko'a guive, ko ára guive, kena ñamosarambive ñane ñe'ẽ guarani opaite ñande rapichakuéra oĩva pérupi apytépe. Mba'ére? Porque kóva ha'e peteĩ mba'e porã ko ára guive opytáta opavave temimbo'ekuéra oipyhýtava ikuatia'atã oguerekóta hína pe ta'anga ha katuete jahecháne ta'anga pérupi opárupi isarambi ambue tetã tuichakue javeve ko ñande arapy. Aníkena pene kane'õ, javy'ákena, jajepeju ha javy'a. Ja ani jahechaukátei hakuetereiha ñandéve, ajerure peẽme upéva. Ha oiméramo ore rembiapo guarani ñe'ẽ rayhupára romotenondéva rohóvo ha che aĩva iñakãme, nosẽporãmbái tembiapo arapa'ũ ko arapeguápe, aravo'i pa'ũ mimíme oĩva hína. Pecheñyrõmíkena, opavavetépe ajurure pecheñyrõmi hag̃ua. Ha ñanemandu'ávo ñe'ẽ guaraníre ñane retã mba'eha jahechakuaa ha upévarente ñanemandu'a ha javy'a jaguerohory ha ko'ág̃a tañaime porãite aguyje jo'ajo'a ha Tupã rovasa tañatog̃uahẽ peteĩteĩva peẽme opavavetépe mbo'ehao David ha iñirũ hembiayhúpe avei tohovasa Tupã ha isy tojapo porãite umi hembiapo ogueraháva hikuái hína tevonde gotyo guarani ñe'ẽ rayhupápe. Taupéicha tapiaite. Jajepopete.